Vali TalTechi õppekava Maasüsteemid, kliima ja tehnoloogiad ja too kaua oodatud läbimurre koduplaneedi ees seisvate keerukate probleemide lahendamisse. Ilma teadmisteta maapõuest, maavaradest, ookeanist ja atmosfäärist ei toimu rohepööret ega saa lahendada muid inimkonna suuri väljakutseid. TalTechi kõige maalähedasem eriala õpetab siin tundma planeedi muutuvat keskkonda ja planeerima säästliku ressursikasutust digiajastu nutikate tehnoloogiate abil. Vulkaanide, merehoovuste ja kliimamuutuste mõistmisest allmaa rajatiste projekteerimiseni on palju tegevusvaldkondi, kus sul õige hariduse ja pealhakkamisega on võimalik tuleviku maakujundamisel midagi olulist ära teha. Õpingute käigus saad tugeva loodus- ja inseneri teadusliku baashariduse ning oskused tehnoloogia ja andmete kasutamiseks päris elu probleemide lahendamisel. Saad põhjaliku ülevaate maa, kliima ja keskkonna kujunemisest ning muutlikkusest nii minevikus, tänapäeval kui tulevikus. Geosfäärist ja mineraalide kivimite tundmaõppimisest on vaid samm maapõueressursside jätkusuutliku kasutamise ning mäeinseneeri alusteni. Õpid rakendama kaasaegseid tehnoloogiaid maakera süsteemide jälgimiseks ja nende tuleviku arengute ennustamiseks. Alates teisest õppeaastast saad kombineerida oma huvidele kõige paremini vastavaid erialaaineid geoloogia, okeanograafia, meteoroloogia või maapõue inseneeria ja tehnoloogia suunalt. Õppekava oluliseks osaks on välitööd ja praktikumid nii maismaal kui merel, samuti tööpraktika erialaga tegelevas ettevõttes või asutuses, mis võimaldab saada varakult tuttavaks valdkonna peamiste väljakutsete, tööprotsesside, metoodika ning tulevaste kolleegidega. Sinu elukutseks võib saada kliimateadlane, mereuurija, geoloog, maapõueinsener või hoopis mõni tasuv tulevikuamet, millel täna veel nimegi pole. Seda nii Eestis kui ka mõnes rahvusvahelises ettevõttes või organisatsioonis.